lanjut perjalanan brotherku, masih panjang nih perjalanan, masih jauh. Dari taksi ada apaan ya? Kayak buka begitu bagasinya, ada orangnya kali dalamnya. Kita ikut nih, deketin nih, deketin nih, kita deketin. Ayo, ayo. Satu, dua, tiga. Iya benar, udah keahlian. Oke brotherku semua, aduh benar-benar faktor U ini ya. Sangat buk banget, aduh tadi lupa banget, kirain udah pakai waterproof, kamera filter belum, masih pakai yang biasa itu. Kaget banget, selamat di giliran dan hujan udah siap dipakai, udah ready berangkat, ada aja yang lupa kamera pasang waterproof. Dengan kepala penting udah keselamatan. Sekarang kita ciao, ini lanjutkan perjalanan sampai Barentu. Duh, sini itu hujan dikit tapi air itu kelihatannya udah ngeyem loh. Kalau bahasa Arabnya tuh ngeyem loh. Air itu tuh ngeliatin, nah hujannya baru sebentar tapi airnya udah ngeyem begitu. Dimana kalau dikasih hujan sejam berhenti berhenti, wah udah mungkin jadi bandang apa gunung. Kalau es bang kalem bang, aduh santai aja bang, dikejar leasing apa tuh, di hujan begini licin ini, santai-santai, nggak usah buru-buru, semua ada juga kehujanan. Oke hujannya nih sedikit reda, gede lagi, reda lagi, gede lagi, gitu nih hujannya nih. Tuh airnya tuh kelihatan tuh ngeyembe kan, hujan bentar juga udah ngeyembe. Bahasanya itu ngeyembe, tuh ngeyembe. Kalau bahasa Cinanya nyangkrung, ini nyangkrung airnya. Jadi membuat ban motor gue itu jadi terkeep olehnya begitu, brother-brother. Terkeep nih, liatin tuh terkeep. Hujan belum ada sejam tapi airnya udah, aduh ngeri ngeri. Aduh pas lampu merah lagi. Nah, hujannya gede kecil, gede kecil, begitu hujannya. Aduh ini benar-benar pengalaman pertama banget ini vlog hujan-hujanan. Aduh seru juga sih, rame ya hujan-hujanan begini. Walaupun kondisi badan ini agak-agak, aduh dibilang ngedrop mah enggak, hampir hampir. Aduh udah mah HP-nya ngedrop, masuk UGD, laptop juga faktor U. Aduh ini sekarang orangnya ini, aduh emang godaan dan cobaan mungkin badanku. Aduh itulah hijau lah emang, santai aja semua brother, santai, licin nih. Masalah licinnya nyepret gitu. Tuh. Ini walaupun udah pakai jas hujan, walaupun udah safety lah istilahnya, tetep aja gak kena kecepretan kan. Aduh gak enak banget kecepretan, mobil mending
Motor mah mending, mobil nih bayangkan juga semprot gue. Nih macet, apalagi nih macet. Terbalik terbalik. Ntar dulu, gua dulu bang. Itu makan di mobil nggak hujanan. Apalagi nih. Ini jas hujan tembus begini nih, kayak ke dalam-dalam begini. Aduh, pakai jas hujan. Malah coba. Ntar dulu, jangan jawab dulu. Ini kita pakai jas hujan mantap. Burung serot out. Cepretan kan di mobil. Airnya ngeyem buat sebelah sini tuh. Masih terkeut nih bannya. Ini mau jatuh lagi. Terlicin. Tas mau jatuh, tas brother. Ntar kita berhenti dulu di kolong lah. Benerin dulu tas. Udah glosor-glosor. Jalan lagi tasnya. Nah di sini kali ini mantap nih. Nah sini aja lah. Jatuh. Udah dikaitkan, ini tetap aja menggelosor-gelosor. Udah aman lah, ya lanjut lagi lah. Yuk.